Kinagiling pa ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Kapatad, anti mong anak maninuan ay induta mo. Makatipon tamo arap di mapaglalang narawa na. Ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning tama tampang anak. Adwan tapa mo in pakalulot kapatawaran ni Diyos. Kita mga po. Mapamakalulong ipa, hinubod ni ang bibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasog ng nebe, at bandi na kaming bayong di. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Mo may katapilan king milabas a panahon, kelingwan mi iting matas at angalan, mi kasala kami karingkekeng kapatid, pastanganan na ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisining mataktak king kasalanan ni, adwan ni ipakaluluan mo kami, ni biyebekya sana kapilan man, antimon tunay mong anak at tapat. Siklod, tamo po. Panalangin ning nobena, itangan po. Pakamalan ay hindu ning nananggan saop, manibat king krus, Jesus, binya nakakaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakan dili, ing malugod dili, karing sablang hindu. Malugod mo kayong balikdan, ika ming kekang anak, ngining adwan mi, ing kekang saop, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at ka pa ketiking yatu, kalaguran ay hindu, biriyan mong di na kaya ka, king kasakitan aning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, apong kapanaligan kinlugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian,
anggyang emo atalos. Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan may bugnakeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na ilugod ni Diyos kaya kami. King pakibatano nga ding panalangin mi, king bagi anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadala mi ay krus, anti mo indibinong anak mo, sopan mo kayong makatalos, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang salay dumakaya naman, king pangasabli ng mebi. Lusok apakamala na indo, nang isipan mila rin king pigagap, ay mo pabustan, ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ilugod mo karing aliwa, sopan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami, para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang nga tsuketi, makipagnovena. Pag-amo-amo mikya ka kekeng indu, ing sopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pong maghingalo. Di na mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulang mo ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, letang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamala na indu, sopan mo kami manginlag, king kasalanan amikawani kaya kami, king ipang at sabanwa, at king balang metong at metong kaya kami, kimip mong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalang ning mapantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalik, king may payang mong kasopan. Panalangin para king pibale-bale. Itangan po. Indo ning alananggan saop, pinili rakang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ni sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilan man, at mikalugod la, antimono makanano ilugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, lugar dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ni Diyos. Ibirasanang parati karela, ing halimbawa na nintunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan, ding karelang pengari. King malugod mong karingapan, karimilalalong ipanibala, ring kaya nakangini. Dinan mo kayang masabal, king dapat mindikilan, banggawan mi ing kekeng dake, kanita maging santo nga nening kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo ing sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldo-aldo, intunay may lugod kin Diyos, at karing paramin tao. Ban kanita ing katuliran ang pong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Kaidunan king Indo, ning alananggan sa Santa Maria, Santang Birhen kinagling alambakas kasalanan, keking Indo, ning alananggan sa iking makasalanan, mamasa kami kaya Buwan mikapnon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu, kilugod ng Kristo, karing hanggang tao. Banaldoldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimo ing kiyakang anak, Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating, naning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan.
Ban paratiming pagdalopan, impakalulunat kapatawaran ng Kristo, kin sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi, king in Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king Bemi, Aldoldo. Ban Aldoldo, manalangin kami, kimip mulugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi indangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi kimip nung sipagan at kalausan alub. Ban patawaran mi lang manibot karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala mi indewa ka na ning pamagdulap, kinsarili ming kapakanan, ning atinamang mapiperwisyo karing haliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apa may palaganap king pibandyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal espiritu, tayranet pasignangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang ponding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakala bakasyones, king pamagpari at biye relihiyoso. Ban adalamya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kayo. Ban kinanumang atatuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king in Diyos iyang makuypaya kay kami ang poki sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kami lungub king karinan ning ipang at subanwa. Ban kanita mataya kaming atsuking kapayapan, at pamakikasundukang Kristo ang pokaring paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king be, pauli ning kapanaligan mi king gining sinubling mebye. Ban ning kapatad bing meyang unabye, agad na lang binakayanan king pangasabi ng mebye ning anak mo. Ngayon tahimik tamong manalangin para karang sarilitang kapagnasan. Itangan po. Banal ang Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan ang balayanin Diyos, manano na sanang mi payabot ngan kaya kami, ingalanangga mong sahop. Ginu, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumahap kaya kami, king balang penandit. Ibigay mo kaya kami ing grasyang maksakdal kami kaya, king nanamang kekeng kailangan. Talaga tapo.
Kinlagyunin pa po ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Kambe na po ning kikatamong pa sariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. In kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Ronald Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Mr. and Mrs. Erwin Inventor and family, Grace and Rowena Paredes and family. Safe travel, Ralph and Renzi Meneses. Special intention, Ditz Enita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Joseph and Jeremy Fausto, Villamor and Resalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Michael Gintu. Para king malalagwang kapaldanan dari, Norma Kiambao, Brother Patahos, Father Ray de la Cruz, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Amalia Sumang, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago. Para king ngalananggang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Crescencia, Jesus, Demecrito, Fortunato, Consolacion, Elvira, Marcela, Maria, death anniversary dari Luciano at Vicente, at ding maldang kaladwo king purgatorio.
Gilaginingin po ng anak po ni Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. Mayapayabak kay kaingan po. At piyesta na pong San Roque ngayon. Sikat siya kaya Pilipino si San Roque. Baka nita bebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan si siyang tala pareng kasalanan tama niya tawad at pakalulu king hapong Ginoo. Ginui kang minye kang San Roque, ban maging alimbawa ning lugod kekat karing kaparaming tao. Ginoo pakalulu. Ginoo sinabi mo yung nanumang taptan mi karing peka malati karing kapatad mo kaya kami depatan Kristo pakalulu. Ginui kay minye tetagan at minantabi kan San Roque, banlubos sumuyo karing tawong digpaning salud. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa maipain tutu pakaluluan na katamo at king pangapatawad daling kasalanan tamo dala nakatangan sana king biye alangang manalangin tamo. Ginong Diyos, tuturo mo kaya kami, king ding kautusan ng banwa, mabibilog la king lugod kaya ka at lugod ka ring paraming tao. Kapamilatan ng pamanokimi, king alimbawa ng San Roque, king pamisane ka ring dapat lugod Kristiyana. Mabilang kaya sana ka ring mi panuwanan king kaya kang kayarian. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning Deuteronomio. Ibat king kapatagan ning Moab. Minuketyo i Moises, king bundok ning Nebo. King taluktok ning bundok Pisga, king dani aslagan ning Jericho. At pepakit ni kaya ning Ginu, ing sablang sakop ng Gabon. Ing labwad, magmula king Gilead, hangga king dani norte ning Dan. Ing sablang Gabon, sakop ng Neftali, Ephraim, Manese, Huda, hangga king dayat malat dani albugan. Ing dani mauli ning Huda. Ing kapatagan, ang magmula king Zoar, ang king Jericho, ing syudad ning dutong Apalmero. Kay bat na nito, nga naning ginukang Moises, o yan ing labwad ape nga kuku, karing pipimpunan yung i Abraham, Isaac, at Jacob, ay biyeke iti, karing maging palipiro. Pepakit keke ko, dapot iko, kamalyaring miras, keting labwad. At i Moises, intalasuyo ning Ginu, meteyo karin kinlabwad ning Moab. Agpangkintikda ning Ginu, kitkutne ning Ginu, karin king kapatagan, kasumagid ng balen ning Bet-peor. Dapot ang gaman ning kasalukuyan, alang may kabalo king tunelugal, anong nuyo mikutkut. Dinala niya at 20 banwo atwa i Moises, inyang meteyo. Eya may pula mata, o may napami katawan, at lungpulong aldorem pigmamalunan, ding may malen ng Israel, karin king kapatagan ning Moab. Kitmuan niyo i Josue, ing anak ng Nun, king kabyasnan, uling yo iya ing Moises, ing meging kayalili no. Pemintuan dering may malening Israel, i Josue, at may mintula karing kautusan ng Ginu, amiyabiyeking kapamilatan ng Moises. Alapang linto propeto ng Israel, kalupa ng Moises, kapagsalita ng arapan ng Ginu. Alami itong mang propeto, karapat kareting dapat, abagi apigmulalan, adepat ng Ginu, inyang tinubod ni Moises, kingari na ning Ehipto. Karing galameno,
at king mabilog a kayarian ning Ehipto. Wa, alayang kalupa kareting mga ragul ng depatan, at makapangilabot abage, adepat ng Moises, king akakit, ring tawo, Israel. Amano ning Ginoo. Nuwanyo ing Ginoo, ape palablab, king kaladwa ko. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang pulisak, ikayong sablang melalang. Dalit kayo, king ikaligaya ning kayan lagyo. Kayo ibi ing tapat akapuryan, sabyan iti king Diyos, tutulang makapagmulala, ring kaya kang daraptan. Meko keni at lawan nyo, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, kinlibutad ning tao, ikong sablang bansa, ing Diyos miyang kekong puryan, paramdam yu ing babiyayong kapuryan. Ikong sablang ating takot king Diyos, meko keni at makiramdam kayo, ibalita ko kaya kayo, in sablang depatan na kanako, kinulayit kong pesahop kayo, at pinuri ke king kanto. Matako kaya kalang ibuklat o Ginoo, ban kakulang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kaya kang kautusan. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king maya pabalita pangkang San Mateo. Jesus nga nakaring kayang alagad. Nung ing kapatad mo, may kasalaya kaya ka, lapitan me at ipakilala mo kaya ing pamikasala na. Dapat daptan mo king makalihim, itasanang ikayo mong adwa. Nung pakirandaman ka, ikuwame mo nga balikalub kaya kayong kapatad mo. Dapat nung nakapakirandaman, mituki kang metong o adwa katao, baning nung ing nanumang piyaman mo nyo, malyaring mi patutuanan king amano ring adwa o adwa katao, anti mo'y sasabyaning kasulatan. Dapat nung karelaman ay makirandam, isumbong mo ing sabla king iglesia. At nung kanitaman ay makirandam king iglesia, iapos mo niya mong anting meto nga dayuhan o meto nga talapan niyang ilbis. Sasabihin ko kaya kayo, nanuman ing ayo'y payabot o ipahintulot kaya tiking yato, mo naman may pahintulutan karin banwa. Nanuman ing ipahintulot yu kaya tiking yato, karin man banwa may pahintulutan. Antimurin, sasabihin ko kaya kayo, nung di nga dwa, kaya kayo ketiking yato, misan metong laking nanumang adwan nyo king panalangin, ipagkalod na kaya kayo ning ipayong at subanwa. Huring no ka rin man ating adwa, o dwa katawang mititipon king lagyo ko, at yoko ka rin, libutad da. Ing mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Sa loob po ng 40 taon, pinangunahan ni Moises ang mga kababayan niyang Israelita, 40 years.
Parang, parang nakakapagod na 40 years. Ah, 40 years. Ako po, 6 years dito sa Mexico. Na yung mga nagiging leaders natin meron lang yung mayor, 3 years lang, tapos may pwedeng re-election, 3 consecutive lang, di 3, 6, 9, mga 9 years lang. Tapos magpapahinga na naman. Yung pinaka-longest na presidente ng Pilipinas, 21 years. Pero marami pong umalma noon sa haba ng pagka-presidente, 21 years. Ngayon kasi ang presidency dito sa Pilipinas ay 6 years lamang. Para sa isang mabuting pinuno, 3 years, 6 years, sabi nila napaka-ikli lang yan. At kahit 9 years, napaka-ikli lang yan. Pero sa isang masama at abusadong pinuno, 3 years ay napakahaba nun. At mahabang impyerno. Pero itong si Moises, 40 years, siya ang stress sa pangunguna sa mga Israelita kasi ang isa nga pong paglalarawan sa mga Israelita rebellious, mga rebelde. Ibig sabihin, laging nagko-complain, laging bumubulong. Buti na lang ito sa tiyaga, pasensya, pagtitiis ni Moises, pinangunahan pa rin niya ang mga Israelita for 40 years hanggang sa malapit na sila. Abot kamay na ang promised land. At ang kagandahan na naman po rito, hindi naman iniwanan ng Diyos si Moises at ang mga Israelita, gaano man katigas ang ulo ng mga Israelita. At maging sa pagkakamali ni Moises, mayroon din pong pagkakamali si Moises. Siyempre, tao din siya. Actually po, 40 years niyang pinangunahan ng mga Israelita, pero hindi nakuwang makita o makapasok sa promised land ni Moises. At siya'y namatay. Parang napakalungkot ng gano'n, no? 40 years, tapos ilang ano na lang, nakikita mo na yung pinangarap at inasam-asam na promise lang, tapos mamatay ka lang. Para bagang yun pong mga sakang magulang, nanay, tatay, pinangarap mong makitang mag-graduate ang anak mo, tapos mag-graduate na lang, pumanaw pa yung nanay o kaya yung tatay. Parang napakalungkot, no? Ba't di pa pinagbigyan ng nanay o kaya ang tatay ng Diyos para lang masilaya ng saya ng graduation ng kanyang anak? Feeling ko po gano'n ang kay Moises. No? Ba't di pa niya hinayaan? At kung titignan niyo po yung nangyari kay Moises, kasi raw, iyon ang sinabi ng Diyos sa kanya na hindi siya makakapasok sa promised land. Dahil din sa, tinitignan dito dahil parang pinarusahan din ng Diyos si Moises. Kasi minsan, habang bumubulong yung mga tao, nawala silang tubig. No? Ang sabi ng Diyos kay Moises, kausapin mo yung bato at lalabas ang tubig. Magsalita ka sa bato at lalabas ang tubig. Pero dahil nainis si Moises sa mga tao, parang gigil na gigil sa mga tao. Hindi sinunod ni Moises ang sinabi sa kanya ng Diyos na magsalita lang sa bato, lalabas ang tubig. Parang sa galit ni Moises, pinalo niya yung bato 2 beses. At doon lumabas ang tubig. Pero hindi siya sumunod sa habilin sa kanyang Diyos. Kausapin lang ang bato. Magtiwala lang na sa kanyang pagsasalita sa bato, lalabas ang tubig. Kasi parang dito, parang may duda din si Moises, no, na hindi ubra yung kausapin lang yung bato. Kailangan pukpukan mo ang bato.
Kasi po sa mga Hudyo, meron naman talagang mga bato na malalambot. Alam ng mga pastol yun na pag pinalo mo, lalabas ang tubig. Mayroong mga ganon sa experience ng mga pastol. Pag sila'y nag-aano sa mga bulubundukin, alam nila yung mga may malambot na bato. Kaya lang dito nga po, ang payo ang sinabi ng Diyos kay Moises, magsalita lang sa bato at lalabas ang tubig. Kailangan paniwalaan ito, pero parang yun nga po, parang pinagdudahan. At yun, sabi ng Diyos sa kanya, hindi siya makakapasok sa promised land dahil lang sa ganong pagkakamali. Pero ganun pa man po, kahit nagkamali si Moises, hindi pa rin siya iniwanan ng Diyos. Naging patawad pa rin, maunawin ng Diyos sa kanya at sa mga Israelita. Pero, yun, tinupad na ng Diyos ang sinabi kay Moses na hindi siya makakapasok sa promised land. At speaking of ganyan po, pinuno si Moises. Ang hirap yatang pangaralan pag ang mga tao mo rebelde, bumubulong-bulong. Kasi baka balikan ka, ikaw na pinuno nila. Parang ang hirap yatang pangaralan pag yung mga sinasakupan ay matitigas ang ulo. Ito pa naman pong gospel natin sabi ng Panginoon, kung nagkasala ang kapatid mo, sabihin mo sa kanya. Ang hirap po ng gawain ganon. Pag may nagkasala ang kapatid mo, sabihin mo sa kanya. Mahirap ang magpasori pag ikaw ay nagkamali. Kasi mahirap pag mataas ang pride natin. Hindi tayo makapag-sorry. Mahirap mag-apologize. Kahit na tayo nagkamali. Kung yun ay mahirap, mas mahirap yung sabihin mo sa iyong kapatid na nagkamali siya. Ipamukha mo sa kanya nagkulang siya, na nagkasala siya. Kasi baka babalikan kanya, ba't mo ko pinapakilaman? Wala kang paki. Mas mahirap po yun. Kung mahirap ang mag-apologize, mag-sorry, mas mahirap ang sabihin mo yung kapatid mo, kaibigan mo, asawa mo, ipamukha sa kanyang pagkakamali. Diyan nga nagsisimula ang gulo Kaya nag-aaway yung mag-asawa Kasi ninanag ni Mrs. si Mr. sa kanyang sobrang bisyo. Sinasabi lang naman ni Mrs. ang pagkukulang ni Mr. Itong si Mr. ayaw din niya ng pinagsasabihan. Kahit po yung mga anak niyo, kung minsan pagsasabihan mo lang, sumasagot-sagot. May pabalang pa. O kaya, patalikod, lalaban sa mga magulang. Mahirap pero kailangan gawin. At siguro po, yun ang ginawa rin ni Moises na laging pinapalanahanan ng mga kapwa niya Israelita sa kanilang pagkakamali para magbalik loob, magsisi sa kanilang kasalanan. At tayo po, ako bilang pare, gaano man kahirap, kailangan mangaral kami rito na kung meron kami nakikitang pagkakamali, pagkukulang, pagkakasala na nagagawa ng bayan, ng komunidad, kailangan matapang namin isiwalat, ipahayag, sabihin, hindi dahil para manira ng tao, hindi para sirain ng sino man, kundi para sagipin, iligtas sa kapahamakan na dinudulot ng kasalanan o ng pagkakamali. At tayo rin po ganun. Kung sasabihin natin ang isang mahal natin sa buhay, kaibigan kaya, ipaalam sa kanyang pagkakamali niya, hindi ito para sa isiraan, hindi ito para ipahiya, kundi para sa itulungan. At siyempre, dapat tayong lahat dito ay magtulungan para tayo maligtas lahat sa wala hanggang kaparusahan. Kaya naway mangibabaw po sa atin itong tunay na pagmamalasakit sa isa't isa. Na tayong lahat ay tulong-tulong para tayong lahat. Kung si Moises din nakapasok sa promised land, tayong lahat ay makapasok sa kaharian ng Diyos. Sa tulong din niya ng kanyang biyaya.
at grasya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating kahilingan, tayong lahat, na binibigyan pa rin ng Diyos ng mga pinuno na pwedeng mag-akay sa atin at magpaalala ukol sa kabutihan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo keng tetagan, magsalitang iba't king lugod. Para karing obispo at pari, tanggapan dasanang mitmong kababan, ing pamanuman, amimimong kay karela, amanibatan king lugod daring laiko at ding kayanakan, ipanalangin taking Ginoo. Para karing ating upaya king gobyerno, ingatan dasana, king ding ating sika na nalub magsalita, kambilan dala at layon parangalan, samantalang ding darapat dewakan, makwal talaman o masikanan, mi parusan la, ipanalangin taking Ginoo. Para karing libu-libong pamilya, ang mabibiye karing lugal, akalunus-lunus, at mitmong kakaluluan, agyagano sana ning lugod pami kakapatad, at kagalangan king sarili, banmisan metong la king pamisawpsaw at pamidadamayan, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangang makatipon keti, at ding aliwang miyembro ning kekatang kapamisanan a eme katagon, kapilan man sana, era kakalingwan, king ing lugod metong yang bage, aem makapamerwisyo karing kaparang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, manibat pa kitang may kikasundo ka, King Israel. Mitubod na kang propeta ban umanan de ugali ing kaya kang balayan. Ipagkalod mo kaya kaming tetagan manuman king kamalyan ning metong at metong pauli na ning lugod mi kaya ka at king balang metong kaya kami. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tagapara sa aning ginuting daon karinggamat mo, kaya kapurit kaligaya ning kaya layo, kaya katamoy ka sa kalalat, yung mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo sa nareting ay, ning kaya kang balayan, ikaya sanang magmasusi, king lugod ning kaya kang anak, at tutuki king alimbawa, ring kaya kang santo. Sumulong kami, king lugod kaya ka, at king metong at metong. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ing ginuma natilya kaya kayo, At kaya kanti mo, yat na yorem puso yu. makayang tanong, ingin Pasalamatan tayong ginu, at Diyos tama. iti karapat dapat at matuli. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayipaya. Ibabay may Santa Iglesia, king balang panawon, kapamilya taning pamipalto mong lalaki, at babayang makapasubali king kabanalan, babiye patutu king kaya kangalang kupas alugod. Agaganda kami, kapamilya taning biyerang bayani, at sasapan kapamilya ding alang likat dang panalangin, ban maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Nulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok nang, ngaming babiye, kapurian kaya ka. Manaling Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami magyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasiwayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minom ko kan iti. Iting kalis, sing kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya ta may patawaran na rin kasalanan. At niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli na may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ing biyening kadis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Mapakmabayang pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban miganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mo na naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya ng angga. Ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya biya ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king ananganga. Amen.
manalantang mit mong kapaniling at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Impani, siya kabanwa, isang banyi lagyo mo. Datan kaya kami kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya susulib at ibanwa. Ing kakanan ni King Aldoldo. Ibigay mo kaya kami kinaldogeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salam ni keka. Anting pamamatawad mi karing kasala kaya kami. Mga ayam kaya pa Saul kintukso. Ano ikabos mo kami, ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapanghabos. Kaya kaming kayarian, Kayo pa yan, ating ligaya, manggaman king alanang. o ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantiyanan ni kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kakapatatangan po, masyata mong ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga kapayapan. Kordero ng Diyos, Sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami kapalapan. Niyang malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako king kasalanan ng yato, noon tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuik matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming amana mo, kamayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, mananasan ang iking mipasiknangan, kapamilatan dareting misteryo, atok yan ming alimbawa ng San Roque, asinang bakeka, kambening lugod, at sinuyo king balayan mo, kambening kaya pa na pirubluban. Tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Sa paalala lang po, bukas po ay mayroong ibang seremonya, no? Pagbaba ng nobina, pamanipan ng nobina. So, siguro po para, ano natin to, para pagdating ng Virgen de los Remedios, images ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdón, nandito lahat yung mga images ng ating parokya. Lahat ng mga patron ng bawat barangay. Kaya bukas po, dadalhin ng alas 4 ng hapon, lahat ng mga images ng patron ng lahat ng mga chapels natin dito sa ating parokya. 4 o'clock p.m., magtitipon-tipon dito sa patio, kasama yung lahat ng mga images ng lahat ng mga barangays natin, ng patron. Tapos magpuprosesyon po ng 4:30 p.m., tapos may misa 6 p.m., kaya wala na po tayong misa ng umaga bukas. No? Ito na yung misa natin. No? Okay. Tapos noon sa Friday po, simula na yung Novena Masses, 5:15, panalangin sa Novena, tapos 6 o'clock p.m. po yung misa, no? Hanggang sa August 26, no? Pare-pareho yung time ng Novena Mass, no? 6 p.m. lahat, at before that, yung pong Novena prayer. Okay, so iba-iba po yung mga guest priest natin. Okay. Tapos, kapistahan po, August 27, yung regular masses lang po natin, no? Ang 6:30, 8 o'clock, 9:30, 5:30, at 5:30 p.m. Okay, so ulit po bukas, wala tayong misa ng umaga sa sa 6 p.m. po. 6 p.m. po bukas. Okay. Yung Ginoo manatili kay kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayarinin kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat King Diyos. Dakal po salamat at maya po sa gandang araw, marami pong salamat.